Omongakuaa pe iñapytu'ũ ha pe imba'ekuaa. Péva pe ñe'ẽme oĩva hína oikuaáva oikũmbýva. Ápe ñande ikatu castellanista jajéva, ág̃a katu jaikuaa porã rasa ñande jaguerekoha avei hetave ñane retãme guarani añónte oiporúva, okakuaáva ipype okambúva pe guarani rehe ha upéva jahechakuaarã pe guarani ha'e pe tuichavéva ojepurúva pe ñane retãme. Péape jahecháramo hína avei he'i pe ñe'ẽ ypy mbohapy mba'e ha'e oñemopyendáva. Péva ha'e peteĩ tenondete ikatuhag̃uáicha ñañomongeta. Pe ñe'ẽ ha'e peteĩ tembipuru ñañe'ẽ hag̃uánte ha jahai hag̃uánte, tembipuru jaipuru hag̃ua pe jaguerekóva ñane apytu'ũme. Ha ñe'ẽ castellano, guarani, inglés taha'e ha'éva peteĩ tembiporúnte. Mba'ére tembipuru ohechaukágui ha oguenohẽgui pe ñe'ẽme pe ñande apytu'ũme jarekóva ha mba'e jareko ñane apytu'ũme ñande reko, jaikoháicha pe ñande rogapýpe. Pe mokõihápe he'i voi, Pe ñe'ẽ rupive ambojoaju che reko che rogaygua ndive, che rogaygua ykeregua ndive, che távape. Pe ñe'ẽ rupive che ha'e, upévango ñande jaha ja'e Mercado Cuatro, upépe ñañemongeta ha jajure ñane mba'e jaipotáva guaraníme, térã jaháramo ogapýpe ñambo umi omba'apóva óga rehe ñañe'ẽ chupe guaraníme, térã sapy'ánte ápe ñande ñañe castellano jaipuruve, ág̃a ñasẽ katu okápe ha upépe jaipuruve jeýma guarani, péva he'iseirã ombojoaju, omombarete pe ñande reko jaipuru jave pe ñe'ẽ jajepokuaáva hese, ajépa. Che upévare ko'ág̃a aipuru guarani ajepokuaágui chupe hese ha upéicha avei amombe'u hag̃ua avei pe che apytu'ũme arekóva. Ipahaitépe he'i ikatuhag̃uáicha okakuaa pe ñande apytu'ũ pe ñe'ẽme. Oñemombe'úma voi ñande mba'éichapa pe guarani ojehuguaikytĩmba, mba'éichapa ojejokopa, mba'éichapa ojeipota va'ekue ikatu hag̃uáicha pe guarani ñane ñe'ẽngu pe guaraníme. Ha pe ñe'ẽngo ndaha'éi pe he'iháicha je'i hína kuri pe Constitución, resolución, léipe oĩva, ñe'ẽ ndejokói umi mba'épe. Ñe'ẽ ijehegui rei pe reipurúva pe ñande rogapýpe, ha upéva rupive ha'e pe ñe'ẽ okakuaáva, ha upéicha ñande jahecha opa mba'e ñande reko ha henonde pegua pe mba'éichapa okakuaa. Jaipotáramo okakuaa ñande ñe'ẽ, ñande ñañepyrũva jajepokuaave guaraníme ha jajapysakave avei. Añe'ẽvo che mba'éichapa ai penemomba'apo, oike ai pende apytu'ũme ha peñeha'ã heseve avei peguerojera, pemoambue castellano-gui guaraníme. Anichéne oĩ ápe ombohasáva castellano-pe jey hína oikũmbýva térã noikũmbýi pe che ha'éva. Pe upe rire jahecháramo ñande ã mba'e tuichaitereíva. Mba'e he'i UNESCO? He'ívo ñandéve pe UNESCO-pe oĩha he'i 26 ñe'ẽ lenguas ogue al año ogue ohóme mbeguekatúpe he'i. Ha Secretaría Política Lingüística he'íma voi ñande vai oĩha Guaná, Tomara, ko'ag̃aite, Manjúi, Sanapaná, Ichir, ogue oho mbeguekatu. Mba'ére oguete ñe'ẽ ndojeipurúi haguére. Ikatúngo noĩvéima umi ypykuéra, ág̃a katu pe iñe'ẽ oñepyrũramo ojepysove oñe'ẽta ndaha'éiva ichýpe. Ñande avei ndaha'éiramo ñande ypykuéra, upéicha rupi, upéicha ñañe'ẽnte avei ñande guaraníme, ndoguéi pe guarani. Ha umi mba'e upéicha jareko ikatúva ogue mbegue katúpe ohóva hína, ajépa. Ha oĩháicha he'íva pe 7000 lengua ikatúva mbegue katúpe ko ñande arapýpe, ñande yvóra, ko ñande múndope, oguéta oho mbegue katúpe hína. Néi, ha ã mba'e jahechakuaa hag̃ua. Ã Oĩ ogueroviáva ãvape, oĩ ndogueroviáiva, ã jepeve ha'e pe tetãmegua omba'apóva oñepyrũ hag̃ua hikuéra ombopapykuaa hag̃ua añetetépa mba'éichapa ojepuru. Mokõipa ary jaguerekópe, 2000, ápe jaguereko 2000, ápe jahecha 2022, ápe jahecha ñande 2020. Ha upe 2020-pe ngo he'i guarani 35.6 monolingüe guarani, guarani añónte pe oñe'ẽva. Ha castellano-pe jahecha ñande 28.1 2020, Dirección General de Estadística de Encuesta y Censo pegua osẽva ajépa. Ha ikatúngo ojavy avei michĩmi mba'e ja'e chupe. Ha ág̃a pe mokõive ñe'ẽ 34.4% mokõive. Pehechakuaápa mba'éichapa hína pe guarani ndoikéi añetete pe mbo'ehao ryepýpe, ndoikéi añetete pe tetã rekuái ryepýpe, Estado ryepýpe, ndoikéi mbarete oikeháicha pe castellano, jepéramo péicha guarani hetave oĩ oñe'ẽva. Ha 2022-pe jahecha ko estadística oguenohẽva ñandéve guarani 32.4 ha castellano jaguereko upépe ha'éva hína 30.4 reheguáva. Ha ápe jareko peteĩ mba'e, mokõive ñe'ẽ 2020-pe 34%, 2022 34% ete vai mokõive ñe'ẽ oiporúva. Guarani jahecha upévape oguejy pe monolingũismo ha upéva ikatu ja'e umi monolingũismo-pe guaranínte oñe'ẽva oñembokatupyry avei castellano-pe. La ndajahecháiva umi castellanito año oikũmbýva oikũmbýpa avei hakuéra pe guarani. Ha ndoikũmbýiramo ñande jaikuaa mokõi ñe'ẽ ñande jarekóramo ñande katupyryve, ñande aranduve pe peteĩante oguerekóva. Ñane retã avei sapy'ánte oñemopyendaiterei pe castellano-re ha jahechakuaa mba'éichapa nomomba'éi voi pe oje'éma voi guarani haikárape, guarani oiporúvape, guarani omba'apóvape, pe tekombo'épe. Upéva hína pe Premio Nacional de la Literatura 21 ediciones-ma oreko mokõinte oñembojeguaka oñemomba'e pe guaranípe oipurúva ha upe apytépe oĩ Susy Delgado ndahechavéima chupe. Oĩ ha'ékuri con Premio Nacional de la Literatura haihára guaraníme. Ha upéi michĩvéima, mokõinte oĩ tapicha ha 18 castellanista-kuéra castellano-pe oñemomba'e. Jahechakuaa upéva. Ha jahechakuaa avei mba'éichapa ndoikéi gueteri guarani pe mbo'ehao ryepýpe, en la educación escolar básica. Ko'ag̃aite peve ndajarekói la Programa Nacional Bilingüe ikatu hag̃uáicha pe guarani oñeñepyrũ oñeñe'ẽ ñepyrũpýve ha upéi pe segundo-pe ciclo-pe oñepyrũ hag̃ua ohai. Hay que recuperar la oralidad. Upévarango mitãnguéra sa'i oñe'ẽ ndojepokuaáigui hakuéra pe mbo'ehaópegui oñe'ẽ hína. Upe rire oĩ ouarã umi ciclo-kuéra ikatu hag̃uáicha ohekombo'e chupekuéra, ikatu hag̃uáicha ohai, ohai porãve, oñe'ẽ porãve, ha upéicha oho hína tekombo'e yvateve educación superior-pe ikatupyreve ohóvo ha ojapóramo upéva pe mba'ekuaa, mba'ekuaa ciencias. Ciencia oikóta jaguerekáramo pyenda. Ndaipóri ko ciencia ijehegui rei osyryrýta ndajahecháiramo umi mba'e rehegua. Mba'ére ñande ñaikotevẽ pe añetete oike guarani ojeguerojera ñane retãme kakuaáicha ha'e guarani ñane ñe'ẽ ypy. Ha péa ha'e hína ika avei oñepyrũ guive pe mitã ipype he'íva oñe'ẽva. Ñande jahecha mo'ã pe paraguayháicha pe guarani, marãiko ñande ñaikotevẽta guarani he'i. Ah, jahána amoike amoite piketekuépe, tajaha ñe'ẽmbýpe, tajaha ambue, ha upépe ñepyrũma guarani, oĩve guarani. Paisaje lingũístico, sa'i oĩ la paisaje lingũístico. Pe ñane retãme. Mercado 4-pe, Taeko Palma-pe, sa'i. Pero ñane retã ndaha'éi añónte Mercado 4 ndaha'éi añónte hína Palma. Jahechakuaárã tuichaháicha ñane retãme oĩpa la paisaje lingũístico guarani, publicidad guaraníme. Jahechakuaa oĩhánte avei ko'ág̃a hína pe guaraníme, ajépa. pe ñe'ẽ. Ndaipóri amo guarani, ndaipóri arandu ja'e hag̃ua. Castellano-gui ojegueru ñande ambue tetãgui ha ñamombe'útante pe castellano arandúgui oikóva. Ha ág̃a ñande ndañañeha'ãiramo pe guaraníme ñamombe'u pe ñañandúva, pe mitã oho jave ombyaty mbokajara'ỹi ikatu hag̃uáicha upe rire oha'ã, oñembosarái hakuéra bolita bolita, ajépa mba'éichapa ikatu hag̃uáicha hakuéra ha'eta ñembosarái ojapóva, oñandúva omombe'úva pe heko reheguáva. Ndañamombe'úiramo opáta ko ñandehegui. Ñe'ẽ ha'e peteĩ tembipuru ñande reko reheguánte omombe'úva ha hetaiterei ñande reko ha upéva rengo pe guarani nomanói ha nomanomo'ãvéima avei. Jepéramo oje'e ai guaraníngo ndikatúi noĩ en el progreso de la lengua. Guarani ha'e peteĩ ñe'ẽ oñemohendáva katu pe mba'e pyahu oikóvape. Oikéngo internet-pe, ko'ág̃a nde ehendu opa TikTok-pe ejuhu, ko'ág̃a Facebook-pe ejuhu, opa mba'épe guarani ojerokýva, oñe'ẽva, ombo'éva ha mitãnguéra ko'ág̃a jajepysakavéma pe guaraníre ojeipurúramo. Ndeikuaái nde peteĩ ñe'ẽ guarani ha péve nde emoĩ chupe internet-pe ha osẽma ndéve guarani avei. Upévare guarani ko'ág̃a ndikatuvéita, tecnología-pe guarani oikénte avei hína, ajépa. Ha he'i ápe pe nde reñe'ẽramo pe ne ñe'ẽ teetépe ne sãso, pépe nde eñeñandu porãve, eñeñandu mbareteve pe nde reipurúramo. Erehóramo nde ojeporandu nde eñe'ẽmína nde nde rogayguáre, ñañe'ẽta ñande jaikuaágui mba'éicha ñande rogaygua ha pe pe ñe'ẽ ha'e pe tembipuru ikatúta jaipuru ha ñamombe'u ipype pe ñañandúva rehegua. Mba'ére pe ñande ñañeha'ãrã pe jaipuruve pe guarani térã ambue ñe'ẽnguéra ikatúgui upévape jaguerovia ha jahechauka oĩha ñane retãme. Secretaría Política Lingüística ha'e umi oĩha 19 lenguas indígenas, oĩ vove he'íva 21, ajépa. Ha umíva jahechakuaa hetaháicha ha omoambue hakuéra pe heko reheguáva. Ñandéngo ja'e ápe extranjero ha umi ypykuérango he'i ñande ñande jurugua, ñande ha'eha blanco ha ndaha'éi ñande ijapytepegua kuéra he'i ajépa. Ha ñande ja'e avei chuekuéra ava ha este ñande hakuéra he'i ambueháicha que ñande hakuéra ndaha'eiha paraguayo, si cada cultura oguereko pe hakuéra ohechaháicha. Y ahí es lo que nos dice que tenemos que respetar las diferentes culturas. Nosotros somos crisol de cultura, heta jaguereko ha upe apytépe jahecha va'erã ñande ñamomba'éramo upéva jaguerohorýta avei umi ambue ñe'ẽnguéra oĩva ñane retãme. Guarani okakuaa ha osẽ mi léi, ha oĩ léi ipohýimava. He'i ápe pe 2018-pe kuri pe Academia de la Lengua Guarani he'i ohe'uka la Poder Ejecutivo, Judicial ha Legislativo oĩma la gramática alfabeto guarani ikatukuaáma ojepuru he'i artículo 51 de la Ley 4251 he'i ojepysoraẽ'arã mbohapy ary ikatu haguãicha oñemoañete guarani ojepuru hag̃ua ñane retãme. Péva 2018-pe. 2021-pe, 22 de junio 2021, opa guive mbohapy ary. Ñane retãme ha opavave ñane retã rekuái oñepyrũva'erã ku ojejopy ha ojepuruve pe guarani. Oñembokatupyryva'erã mimba'apoharakuéra guarani. Ha he'i voi, Remba'apótaramo tetãme g̃uarã nde rehasava'erã peteĩ aranduchauka guaraníme. Nde katupyryha guaraníme, nde katupyryha avei castellano-pe, ajéva? Péa he'i voi avei peteĩ léi. Ág̃a katu ndaipóri la icontraparte, nderejapói umía ndojehúi mba'eve, ajéva? Ág̃a oĩnte avei upéva oje'e hag̃ua ojejopy ha ág̃a katu ndojekuaái mba'éicha umi ndojapóiva mba'e ikatu ojehu chupekuéra, nomombe'úi ñande léi. Ha upépe jahechakuaa upéicharamo Guarani ndaikatuvéima opaitére ojehechakuaáma upéicha upe guarani ojepuruka ñane retãme, ñande oĩma ndaha'eñónte Constitución Nacional Guaraníme 1992, oĩma avei umi léi umi omboguatáva umi léi umi reglamentaciones ojejapóma guaraníme, oĩma decreto ojejapóma guaraníme ha sentencias judiciales ojejapóma guaraníme. Umi juicio oral oikóva guaraníme ha upéi oñemboguapy pe ñe'ẽ paha guaraníme ha umía jaguerekóma, ojehechakuaáma, ojehaíma ha upéva ha'e la literatura jurídica ñandepytyvõva jahechakuaa ha ymavéngo peteĩnte akue ha mokõi ha ko'ág̃a jajapóma ñande como 15 sentencia guaraníme diferentes jurisdicciones judiciales ojapóma ha ojehechakuaa ha ndaha'eiha hasyeterei apora'e ndéngo eñepyrũnte va'erã ha upéi mbeguekatúpengo upéi rembogua ha emoporãta. La Biblia tuvo muchas reediciones. No hay libro que perfecto ni hay un solo libro que nunca se hizo una reedición. No vamos a esperar nosotros a un ideal fantástico para decir kóva ha'e hína el momento he'i. Nahániri, ñande ñaikotevẽ ha guarani oikotevẽ ñande rehe paraguayoháicha he'iháicha peteĩ purahéi, ñande nañamomba'éiramo máiko omomba'étapa ñande ñe'ẽ guarani ñandémante arãngo. Ha upévare poro añomoirũ penendie ikatu hag̃uáicha jahechauka ha ani voi ñande ñambotove oikatu hag̃uáicha ojeguerojera pe guarani hekopete ñane retãme. Néi, poromboaguyjete peẽme ha tove tapehasa porã ko aravo.